কাৰ্বি মানুহৰ মূল যিটো দাবী যে ভাৰতৰ সংবিধানৰ 244A লাগে, আমি সেই দাবীটোক সমৰ্থন কৰোঁ। Mate constitution det kekim aron alo along ketok dak kedo pon apot alangli ahin pen thangta kham khekhe lapen autonomous state lake Assam arlo si isi ahemprek aso mate state within state pu alamthe ta alangli ningje pon. Lake Assam pen kekatjui kali, setame Assam arlo si itum hemprek aso itum kim ponpo, lapen lake dak foundation day along chot kali seta assembly along anta ningjeji lapen nangchedondunji pusi alangli Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan labangso foundation day arni klardak pen alangli ningje ponlo. Lasi alangliphan choro nangji. Ilitum isi kemanghu meme abangke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong arlo bangphli MLA do. Amek tong kejanglap lone mate session tong kedundedet lone mate kejui do kejui rong lone. Hemprek alam pu abangke heloving alam lo. Dak Karbi Anglong akeduk kesung alam then tame dak assembly along ningjedunde, lamjaidunde, itum thekdak alam lo lake. Lasi isi pen abangke bang Sibsagar pen kevang si dak itum along mate Karbi Anglong along kevang pen ning nangkepethe tekang lake itum ning arong alam binong lo lake. Athema non itum aphan hemprek nangpidetji pulote un India government atum mate central ta BJP lo, state ta absolute majority lo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along ta absolute majority lo. Tangte kopi apot klem ahedet? Rat aphan kesalak nami ke puji, campaigning along 244A ason ason pachunji, development vanpo pu. Seta angthek ke kopilo, pini arni parliament along ningjedun ser sila. Lapen ladak assembly along tame 244A alam ning rochok pen ningjedun hai abang ave. Lapen hemprek nangpipe te, 244A nangpipe te, chi-resign lapi pu alamthe inut a-MLA ta ningjedunde. Lasi kevangji lang Karbi Anglong arat atum abangke matha pame nangji apor nangkelelo non. Athema election amen pen itum aphan nangpachobei piklo, nangpalu piklo, lapen apotsi ilitum pini arni an tame chingthurdetlo. Lasi non kelang nangji abangke itum akam mate asai si langpon nangpo. Lasi non BJP atum abangke kopilo, non abangke katherak si latum chonpro lo patumi, malom malom a press meet along theklonglo itum. Okay lo, ningje chailo, aphu atehang, aphu angpong tong so lalo ne, mek tong yang sedetlo ne. Athema therak meme alam lo. Karbi Anglong pen elected avedetlo ma pusi. Laso a-result si klang rong lo mati. Bangphli elected MLA dolo setame dak ke lam ningjedun thekthedetlo. MLA atum bang dak nangningjelo, bang ning nangkepethedun pane ning arong alam. Lasi MLA bangphli do seta avedet ateng lo. Kalang. Lasonsi rat athengno ke keklanglo. Lasi lason aphon ketan a-MLA atum aphan ke itum Karbi Anglong arat tame ning chethe athai ave kevangji lang arni abangke. Lasi itum reformation mate reform larvek nangpo. Karbi Anglong arlo non latum aphan sonson si MLA bibom lang pote non ningkan phokep ta itum hemprek longji. Lake klardak alam lo. Athe kopulo nangkejapponpo. Constitution si porhi he. De, constitution si ingchapche. Non pirthe ke elam pen chot kali. Hala iphu atar lok si kacharso akai bina. Kethek kere si kachebai akai bina. Bang lapu nangpavek lote lapusi itum thakdun nangji. Ladak ke lason si hemprek nangpipe pute kopi pulo nangpipedet. Constitution along ketok dokok ke. Lasi itum chedandun nangji. Lasi thekdunde pulo tangte lake bangsi nangvidetpo. Lasi nelitum APHLC pen abangke lason amek jangchot MLA ba MP atum aphan abangke Karbi Anglong arat atum prapjin pen latum aphan reject nangpo. Obup nangpo latum aphan. Lasi itum mesen amon sam ta itum vanthekpo, kecharli amo punon, lapen beha bepar amo anat punon, lapen ilitum ason ason, itum voreng pen chenglok, ilitum kam klem unlongpo ba klem ponthekpo. Lasi non ilitum ahok alam lo, ilitum hemprek long standing demand ke lahenlo itum Article 244A lo. Lapen labangso Article 244A abangke itum langlo pote paragraph 20 ateng pen kaita chethan verlo. Lake Sixth Schedule pensi pangnilo, laso athaksi 244A dopo. Connected latum ke cherap ling ahormu binang. Ajat atum abangke Sixth Schedule kaprek, Autonomous State kaprek pusi kipu. Setame dak Council Karbi Anglong chariji aphan ke lalo. Lasi confuse nangnelo, lasi nelitum ahin pen ke Akhil Gogoi lapen a-team atum aphan ladak guest of honor, chief guest atum kaningje mesen, Pranab Doley alangli Mising amonit lo, la human rights activist lo, alangli kedamtang Geneva along tame lamthe paklangdunlo, la jasemet ladak nelitum a-constituency along solar project alamthe tame hadak paklangdunlo, lapen non ta Milan alongsi do, Italy along. Non next tame Hemprek aphuthak lapen ladak Karbi Anglong akeduk akesung alamthe, ladak nelitum a-constituency along solar project alamthe tame hadak paklangdunlo, lapen non ta Milan alongsi do, Italy along. Non next tame Hemprek aphuthak lapen ladak Karbi Anglong akeduk akesung alamthe, longle kacherai aron re pen kithi government atum lahai aphuthak anta non next Milan alongsi biponji pu, lasi Karbi Anglong pen tame ladak APHLC pen ta represent nangji inut nangji pusi alangli pen proposal nangpiponlo. Lapen adunthu Lurinjyoti Gogoi aphan tame chorolo, alangli tame ning nangkapethedun apot, lapen Honorable itum High Court Advocate akehai Raju Deuri, alangli tame inglong arat aphan keklempi thithi burbur, lapen lapuson thakthaksi fake encounter pipine ta alangli lapuson a-case chetanbom, lasi alangliphan tame akero pilo. Lapen chief guest abang ke lahenlo, Akhil Gogoi lo, alangli tribal pu mate khei so atum a-sentiment abang ke aning arlo chethapthap. Lasi nelitum kevangjilang arni an tame assembly along punon, nelitum dak Karbi Anglong keduk kesung alamthe an tame alangliphan lamthe pechai ponpo. Lasi non amat ke neli ahin pen ke puansi thanponchot. Isi yang APHLC along Akhil Gogoi nangkachepa-ok ding nangkedunji ason mandet ma, Akhil Gogoi angton along ta campaign ta nangdunji pu laso aphuthak ma nangli pini ni yang. Oh, lake lasonsi vangpo, party a-principle abang ke chedovetpo, seta konat ma nelitum kacherap me ason an along abang kalang nangdunpo. APHLC pu masi alangli masi APHLC nangchepa-okdunji pu ke kalilo, alangli Raijor Dol dolo, haladaksi chedovetpo, sitame greater interest aphan Assam along opposition party do-an chelanglo, laso forum along nelitum kopi pisi kachingvai ma, kopuson pensi keklem pon mepo ma, aphrang kevangjilang Hemprek aphan punon, longle phelang alam ki punon, itum kachesong rap petji aphansi ladak itum chingvai ponpo. Lake isi high level committee dola, do haladaksi itum chethan ponpo. Setame party abang ke chedovetpo labang ke. Ang tharo nang temang lo. Lasi neli ridun chunangkokpo. Atumi Bongo Sena lapen RSS asakor atum tumi hajira chongdak asonsi nelitum theklo. Lasi labangso hajira chongdak atum aphan abang ilitum lam arbok nangkokpo. Athe lai chaning leng keningje alam abang ke chekeng damde pin, Akhil Gogoi penang lam karbok ta dolangli, JACAS ahut alam. Te JACAS ahut a-movement ahut ke 2013 lo 14 koma government lo kama, BJP. Te BJP atum pi apot la pini arni anta Article 244 pachun nangji pu apot la ningje jete ante halaso pachun thekthedet. Neli labangso alam chelang atum aphan pu nangkokpo. Athe 2014 pen non 2025 anlo jo. Ningkan 11 nangchok-etlo. Sita non BJP atum autonomous state nangpi aphan pini anta tovar theklonglelang. Lasi lai changlangso alam abang nangli matha pame nangji. Lapen nangli KSA kachingrum ahut ta 2009 Kassai Stadium along nang henlo KSA kachingrum along suhi kepidunde abang ta nangli henlo, nangli kap phir abang lo. Lasi non hadak Sarthe Kramsa ta do hadak atumi. Sarthe Kramsa pen lai chaning leng non chelang ne atum do hadak. Lasi ketheklong abang lalo. Lasi non neli kipu dai abang ke non labangso APHLC atum kachesong abang tangpiklo lapen hala autonomous state alam ta Akhil Gogoi kaningje kang alam. Alangtum MLA bangpi dolo mara itum ta pulo ke dei. Alangtum MLA bangpi dodet aphi sita pini arni anta autonomous state alam ningjedunde. Ningjedunde pini arni ta. Lapen non neli kipu dai abang ke Karbi Anglong kangtang kring APHLC. Halabangso kachesong kangtang kring along alangtum aning nangsodun si non nangtheklong lok. Alangtum pulo BJP atum kachari mesen pusi aning nangsodun si alangtum tumi lam paklang pon ke dei. Lasi nelitum kipuji abang ke, nelitum ke Karbi aphan nelitum ning sose nelitum ke. Nelitum ning Kesodam ke ha Bangladesh pen kevang akeche aso atum aphan abang ning suduk. Ne labangsi pudai abangke. Lasi non labangso Bongo Sena alam ne pale tham sudetpo, pading avelo neli ketham nai abangke. Bongo Sena alam ta van nangkokji. Laichan Engleng ta Bongo Sena ave pusi pu. Lapen BJP along ward commissioner atum ta ningje Bongo Sena ave. Lasi Bongo Sena ave ma do ke neli nangtum aphan media along nangpaklangdetpo. Labangso solangdo a-paper December 27 an arnisi Karbi Anglong pen pangdak ponlo. Dak kopilo keningje ke? 2024. Oh, 2024 lo. Dak kopilo kepangdak ke? Dak ke pulo Karbi Anglong Bongo Henata Doctor Kalidas Boidor Suidho Hongkhop Smriti Divok Palon pusi hadak. Ta mane 14 death anniversary ketalon konatlo putangte, komatlo, Kalidas ke la, Kalidas Boido ke Bongo Sena founder. Konatlo ketalon ke Uttar Borbil hala, konatlo pute Kalibari pulo. Hala daksi ketalonlo. Ante halabangso Bongo Sena ave pu pini paper atum langledet mante. Bongo Sena atum kopilo kedemand? Latum kipulo স্বাধীন বংগভূমি লাভ কৰিলে মাতৃভূমিলৈ যাম বুলি হিন্দু সংখ্যালঘু। Tani Hindu Bangladeshi atum chedamji pu. Nang independent longlo ke kosonsi Bangladesh kedam helang mati. Labangso alam non. Labangso alam abang. Lai channel eng mang rat along lam klar pithek nangpo non. Labangso media pen nanglitum lam klar pithek nangpo. Pithek nangpo nanglitum. Lake nelitum APHLC le kipu alam kalilo lake. Lake media si lang pini paklangdaklo. Print media along. Pulo tangte nanglitum Bongo Sena aphan kerai ma nangtum. Iposi nangtum Bongo Sena aphan bibarlo pulo tangte BJP along kedo Karbi leaders penang atum abangke Bongo Sena aphan kerai abangke non klangdaklo. Along kedo penang Karbi leaders atum ke kacherapdunsi dokok asonsi theklong non. Lasi prapjin pen Tuliram Ronghang kehai. Lapen non BJP along la non la RSS Bongo Sena sakor chonpro atum he. Hajira chongra chonpro atum ta nanglitum ta prapjin pen labangso lam klar si pihai nangpo. Jongsi chipihai he pulo tangte nanglitum si Bongo Sena along kacherapdun abang pulo. Nanglitum si Bongo Sena aphan kerailo pusi nelitum ke nangchong nangkokpo. Labangke. Lasi non prapjin pen labangso a-report abangke nelitum ako nangpithuji 2016 aningkan. Diphu a-DC Mukul Gogoi athengno bang phokep ra hini Bongo Sena surrender helo. Ante lake komat amonit do lake ante. Bongo Sena ai putong pubom po mante. Jongsi nangtum Bongo Sena ai pute nangtum si kapatulo, nangtum si kidiplo. Tari nangtum pensi Bongo Sena pensi nangtum kam klem rapet. Nangtum si training kedam rapetlo. Lasi rat aphan si thai hedelo. Underground hormu ke le rat aphan than helo. Bang ave pubom po. Lasi prapjin pen lasi hala Laichan Engleng lapen Salawar Bey atum lapen Sarthe Kramsa atum tame labangso alam ke ningje nangkokpo non. Lapen rat along chepaklang nangkokpo. Jongsi autonomous state alam jongsi support pulo tangte nanglitum pini an pul lamthe sita nangtum MLA atum ningje dundedet kente. MP dong here atum law secretary ta ningjelo kente. Athe pilo pulo ningjedet ke, alangtum asi Bongo Bhumi kehang alongsi kacherapdun thu. Autonomous state ke nangne nelitum ke, autonomous state chodorde poteng lo nelitum ke. Sixth Schedule chodorde, Sixth Schedule constitution. Kechormu kali lake. Tane Bongo Sena atum ke Sixth Schedule kaning dokdel pilo lake Indian constitution hormu lake. Itum inglong aso atum a-constitution. Lasi labangso constitution aning dokdel mantune ta Bongo Sena atum ke. Lasi nelitum APHLC pen demand abangke prapjin pen la Bongo Sena atum aphan ke ben sirak nangpo. Bang 2000 do pu. Pini itum le keningje kalilo. Gunodhar Das amatsi ningjelo. Central a-president amatsi keningjelo ke. Alangli vang sita keningje kanglo kente. Karbi Anglong bang 2000 Bongo Sena nangdo-etlo. Konat lo Diphu ta do, Bokajan ta do, West Karbi Anglong Baithalangso ta do, Jengkha ta do, lapen dak Bokulia ta do, Langhin ta do, Howraghat ta do. Te lahai amonit atum aphan komatlo adim kepek kente. Konat amonit latum. Bongo Sena pote komat atum pote Bangladesh pensi kevang atum. Te Bangladesh pen kelang atum aphan komat la adim klong kepek ke? Nanglitum BJP asorkar atum le, BJP a-government atum si dim klong kepeklo ke ante. Latum aphan nangtum si patta, land patta pilo, political right nangtum si pilo ke ante. Jongsi pipe pulote prapjin me rat along chepaklang wa. Lasi nelitum karju abang ke lahenlo. Non kitu si isi alam dola. Laichan Engleng atum pilo Tuliram Ronghang ATM pu alam atum elang kapaklang konde. Neli ATM pu alam ningje nangkokpo. Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma ATM binong. Karbi Anglong det ma Tuliram Ronghang pera keplang dolang. Jayanta Malla Borua son son ta keplang ne abang lo. Pijush Hazarika along sa tangka ke-ongnei abang pulo. Pi apot latum aphan ponpedet ke ante. Tuliram ke ha foreign along kedunji ajakong ta ave he. Kopi apot pon ke hala tangka. Komat along tangka do ke Karbi Anglong atangka Tuliram si alangli si sponsor dun lagi. Lasi bang ATM pusi pulo ke ante. Nangli ATM jongsi ante nangli tangka kosonsi kecholai longpo mati di. ATM dovek nang di. Tuliram along tangka dolo. Corruption atang koila syndicate. Lake neli pulo bang Assam media along masi bang opposition atum ta ningjelo, nelitum APHLC pen chenglo kaprek kaprek Congress atum ta ningjelo lake. Lasi non Tuliram Ronghang ta prapjin pen la koila syndicate abang ke ingkir serak nangpo. Neli pu abang ke. Lapen corruption abang ta ington nangpo. Lapen isi alam Tuliram Ronghang neli pu abang ke lahelo. Nanglitum BJP along la RSS Bongo Sena asakor atum he. BJP RSS la, ala Bongo Sena asakor la BJP along klem atum, a-Karbi atum. Karbi atum aphan kether abang ton melo. Jongsi Karbi akhei chinghon pulo tangte, nangli job card nangpipe, ration card nangpipe, lapen Orunodoi nangpipe pu rat aphan kether abang pangton melo Tuliram Ronghang kehai. Jongsi nangli khei chinghon duk pulo tangte, nangli khei chinghon duk pulo tangte labangso alam abang ke rong along pon dinot. Nelitum nangliphan mok abisi Karbi akhei hotur pu nangliphan nangpu nangkok-i. Athe dak labangso council ke BJP a-council kali lake. Karbi Anglong Inglong aso atum a-council. Latum kelongji ajakong do. Nangli komane Congress aphan vote pidet, komane APHLC aphan vote pidet, komane BJP aphan vote pidet, komane ASDC la CPI aphan vote pidet, pu ma nangtum pipidet pu abang ke lake chokche. Pulo tangte nanglitum masi constitution karkan lo. Lake nelitum nangjong nangkokpo. Lasi neli abang ke kethan apading-olo. Lasi pini nangkarju ason telah benar juga tambe. Nangli pulo 2016. Nangli pulo 2016 ahut. Sir, JI sir. JI sir paklang damlo Bongo Sena do, paklang damlo po. Bonta me halaso ahut nani along, elong adim along, CM sir kaningje do. Sob ta Karbi side pu laso alam nangpilo. Bongo Sena ke Karbi det kelo ke. Karbi si Karbi si dolo. Karbi atum aphan kopilo kepalu ke. Karbi atum aphan ke konane hadak, kopine company do pu lahan ponpo, hadak si atum aphan recruitment pidetpo. Tangka chiklo jon nang piji pusi latum aphan recruitment pi. Amat atum aphan card ke-on pilo, Bongo Sena card si pusi alam aphan ron krailo ke. Dak kethan pon kaprek, hadak keklem nang kaprek. Lasi Bongo Sena lasi ban nangji pusi nelitum pulo mati di. Pavir nangji, pavir nangji pusi pulo ke ante. Lake pavir nangji ke nelitum kalilo. Karbi Anglong administration lapen CM Tuliram Ronghang si latum non amat prapjin pen laso Bongo Sena bang suri atum aphan prapjin pen atum retaliation non amat atum pa-surrender sirak nangpo. Lake nelitum lagi pu kalilo ke bang Bongo Sena leaders si ningjelo. Non amat nangli pu kangtung abang ke nan, tar mane Karbi atum ta Bongo Sena dunlaplo pu ateng ma. Halaso ahut bang dunlo, seta non bang avelo. Hala kedotang halaso ahut pa-surrender lo. Seta inut banghini dokok thai lake nelitum pu thekthe lake. Seta halaso ahut abang ke bang, itum asar J.I. Kathar abang ke, bang phok, bang phlikep ra nerkep abang ke Karbi lo, bang phli ke Nepali. Karbi det kel delong le di. Alangli ke nelo hadi. Itum patar dong tung. Bongo Sena along Karbi ta dolo. Ajat ta dolo. A party dolo. Seta main party lake. Ahokpet akam kepaklem toi abang ke Bongali amonit. Halaso Bongo Sena along tanglo pulo tangte Bongo Sena akemang akam si latum klem nangpo. Nangli Karbi tahai, nangli Kuki tahai, nangli komane Adivasi tahai, nangli komane Arengma tahai. Seta halabangso Sena along dunlo pulo tangte halabangso atum ke Bongo Sena atum akemang akam si klem nangpo. Lapen Bongo Sena atum akemang akam ke lahelo Karbi Anglong Bongo Bhumi kapinchongji aphan, Bongali adet kapinchongji aphan. Lasi chinisi 2016 and 16 ma 15. 16, 16. Aningkan Karbi atum abang chinisi latum DC arideng surrender detlo. Pen non ta dobomlang lapen. Non BJP along kedo Karbi atum an latum chechinine tahai mene. Seta BJP aphan kejapon ke Bongo Sena atum si kejapon. Lasi BJP along kedun. That means lake Bongo Sena lo. Athe BJP atum keklem ke Bongo Sena akemang akam si keklem. Lasi Karbi atum chere si, chelar si, BJP along vang si, APHLC along vang nangji pu alam ke lahelo. BJP atum keklem akam abang ke Bongo Sena atum ketoi akam si klembom. Exactly lo. Risim si pinchong. Ada latum chini, lasi batai si inut BJP amul pen neli pulo. Nanglitum Bongo Sena akam klem pulo niko. Ne Karbi le konatsi neli Bongo Sena akam klem niko. Koson nangliphan nangputhilo. Nangli BJP along kedobomlo pote BJP atum keklem akam ke Bongo Sena atum akemang akam si nangpaklemlo. Bisar alam non nangli Karbi tahai, nangli Assam Regiment along dodun tahai mene di. Ta Assam Regiment along nangdodunlo pote Assam Regiment atum akemang, Indian Army atum kopisi kemang matha dak klem nangpo. Assam Police along dunlo nang Karbi tahai, komane Bihari tahai, komane tahai. Sitame hadak Assam Police along dunlo ta Assam Police atum akemang ateng si klem nangpo ke. Exactly lo non ta. Alam. Exactly lo, si BJP along kedo ke Bongo Sena atum akemang akam si pachun nangpo. Amo heta neli pulo ta neli repeat dapo, BJP along kedun ke Bongo Sena akemang akam pachunji aphan, Bongo Sena atum akemang ke Bongo Bhumi kapinchongji aphan. Tangte nangli Inglong aso pulote, nangli Karbi pulote, Karbi Anglong itum along le Bongali, mate Bangladesh, second Bangladesh, mate Bongo Bhumi kapinchongji aphan atum chikroidunji ma. Hala. Lasi kroi nang le. Lasi hala abang itum reset si. Reset si itum hadak pen chi-o si APHLC along vang si. Itum akemang pachun nangpo pu alam si itum thanbom.